Aji la khobor koi dibo boila ase, aji Syria te bishi khatarnak larai ola khobor hunibole pari ase. Kuntu te bishi Syrian laga sipai khan bi muri kena ase koa ase. Etu tohle khud Syrian laga military para confirm kurina koa ase, hoile bi kiman muri kena ase, exact number Jagampa laga muria laga tu tahan koa nai. To etu militants khan para attack kurisha koa ase Syrian laga sipai ke, aro bishi manu ke morai di kena ase. Aro etu militants khan para tohle coup kuribole bhabana kurina attack kura la ase koa ase. Khotom kura nai, aji moi etu, aji sham tak etu report bana tak bi larai tu jai ase, continue jabole ase. Aji para hi bishi jaga tu hoile, city tu hoile, etu militants khan para control kura khobor hunibole pari ase. Moi age te details khan koina jai ase. Hoile bi etu coup matlab tu ki ase? Best example apni khan bujibo nimite moi koi ase. Moikhan la osor la country Myanmar, Burma te ki hoise? Apni khan bi janai ase, moi bi etu la opor te lagatar update dina aise. Military khan para Aung San Suu Kyi laga government ke girai dise. Democratic country thakise, democratically rule kura laga country thakise India nishina. Hoile bi sipai para hi government ke girai dina control kuri loise. Etu ke koi coup. Aro Afghanistan te ki hoise etu bi apni janai ase, Taliban tu terrorist la group thakise. Hoile bi Taliban terrorist group khan para government ke fight kurina tahan para jitise aro chini loise. Etia tu Taliban para control kura ase. To etu nishina Syria te bi militant groups khan para, militant laga group khan para tu hoile control kuribole koshis kura ase. Tahan laga president ke girai di kena. To bhitor manu khan para hi government ke fight kurina, tahan ke government ke girai dina tahan para country tu control lobole kura. Nahole kunba parts region tahan para control lobole koshis kura. Etu nishina hoi ase. Example bujibole nimite moi koa ase, kotha bata India te alag alag parts thake. Hoile bi North Eastern region koina bi moikhan North East alag para moikhan jani jai jaga bi. To etu nishina North East laga militant groups khan para North East tu hoile government logot para chini lobole larai kura. Aro larai kurina government ke tahan para hi khidai dina, tahan para government laga sipai khan ke pari kena tahan para control kuri lua. Nahole pura as a country. Kunba te tu hoile, kunba moi etia koa nishina North East ekta jaga nimite fight kure militants khan para tu, aro tahan control kurile etu laga jaga tu. Kunba te tu pura country, Afghanistan nishina, Myanmar te nishina tu. Basically etu ke military coup ena koi. Kunba manu moi ke hudi thake etu ki coup koi na, COUP ase spelling tu. To 2016 piche te poila bar Aleppo te attack kuri ase koa ase. Etu Aleppo tu hoile Syria laga second largest city aro sobse important city majo te ekta mane. Tate 2016 te etia laga Syrian laga president Bashar al-Assad para Russia aro dusra modot loi kena aro retake kurise etu la city aro chini loise militants khan laga control te para. Aro etu chini lobole koshis kuri ase militants khan para tohle, bhitor group khan para tohle. Etu 2016 te bi Russia, Iran aro Hezbollah para modot kuri kena aro etu president ke war jitibole dina aro chini lobole dina tai power te thakibole dishe koa ase. Nahole tai giri jabole ase. Tai giri jaise koile militants khan para control kuri lobo. Hoile bi Iran, Russia, Hezbollah para modot kura nimite tai para jitise. Hoile bi bishi saal piche te militants khan tohle tayar kuri thakina ase. Aro achanak para surprise attack hua ase. Achanak para attack kuri dise aji. Aro bishi sipai khan morai dise koa ase. Ready thakina sipai khan tu najane. Sipai khan bi bishi muri kena ase koa ase. Moi etu report bana tak aji sham tak bi koa nishina larai tohle continue kuri ase. Aro militants khan para tohle koa ase, aji ekla para tahan bishi cities khan chini luise koa ase. Control te luise koa ase. Aro Aleppo kuntu koa nishina Syria laga second largest city ase. Etu bi almost adha nishina tu tahan la control te luise ena koi ase. Sky News para report dia la hisab te aji bi Russian aro Syrian laga fighter jets khan eki logo mili kena Aleppo te kuntu te militants khan para control kuri ase aro control lui kena ahi ase. Etu khan te tahan la positions, militants khan la positions khan te bishi bomb khan para mari ase koa ase. Hoile bi still etu militants khan laga bhitor group khan laga control te hi ase koa ase. Etu nimite Syria bi etia bishi khatara te ase enaka koi ase. Etu etia laga President Bashar al-Assad ke girai dibo na ki, regime change ahibo na ki, enaka laga bishi charcha te ase. 8 saal piche te militants khan para etu attack kura la khobor nibole pari ase. To aji to surprise attack kura nimite sipai khan to hoile Aleppo te para piche kuribole lagise koa ase. Aro etu khud sipai Syrian laga militants khan para koise koa ase. Tahan aro tayar kurina counter offensive kuribole nimite piche kurise koa ase. Tahan tu tayar nathakia nimite. To tahan sipai khan piche kura time te tu hoile militants khan tu age ahi jaise aru control kuri loise ena koise. Asol tu Vanzelia para shuru kurise ena koise, hoile bi etu main city te aji ghusia laga janibo pari ase. Aru Israel para koa ase, tahan para bi Syria te jal ready aru aji Hezbollah khan laga weapon smuggling sites khan ke attack kurise ena koa ase. Matlab, Syria te para banduk guli bom hatiar khan ki khan smuggle kurina Lebanon te ania, Hezbollah khan ke dia. Aru etu Syria khan para bi tahan agreement bi violate kurise koa ase. Tahan para Hezbollah khan logote ena hatiar dia laga. Hezbollah khan laga ki ki hatiar khan bana, ki ki kuri kena eneka lui ja, etu nishina laga jaga khan te attack kuri dise eneka koi ase. Aru Israel para jal ready aru aji phujur majo te Gaza te attack kura te bi 14 nishina manu ke morai di kena ase kena koa ase. Aru bishi manu ke jakham pai dina ase. Israel para toh koa ase, October 7 te Israel te ahi kena attack kura terrorist khan bi mili kena morai dise na koa ase. Aru ena time te Hamas laga leaders khan toh hoile Egypt te aji jaise koa ase, ceasefire opor te kotha kuribole nimite. Hoile tahan ki kotha kurise etu tu janibo para nai. Aru UNRWA kunu toh hoile United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees ase. Etu khan para toh hoile koa ase, World War II piche te Gaza toh hoile sobse khatarnak civilian bombardment face kuri ase koa ase, most intense civilian bombardment since World War II ena koa ase. Gaza te public khan thakia jaga, public khan la ghor etu khan ke bi tamatam bomb khan para ora maria toh hoile World War II piche te sobse khatarnak Gaza te face kuri ase koa ase, dunia te World War II aha piche te. Aru India para bi Palestinian Authority logote likhise koa ase, PM Modi para letter te, etia Gaza te public khan dukh pa, public khan muria, etu khan kishim la opor te mon chinta kura la koise koa ase. Aru etu hi nahoi, hoile bi hostages khan, Israelis khan kiman Hamas khan para thuri na rakhi ase, terrorist khan para, etu khan la opor te bi, aru Gaza te humanitarian situation la opor te, security la opor te mon chinta kura laga koise koa ase. Jaldi ceasefire anibole dorkar thakia, aru ceasefire anibole te India para bi modot kuribole tayar thakia, etu khan laga likhise ena koa ase. Aru Ukraine bi recent times te aru bi ja ek dui hafta mojo te bishi bia pressure te ase koa ase. Kile Russia para front line te bishi bia para larai kurina aha tu etia Ukraine tu naparia hoi ase. Russia ke takkar dibole napari kena Russia tu bishi age age ahi jai ase aru bishi bosti maji tu Russia para chini loi kena ahi ase Ukraine laga. Itu nimite Ukraine tu etia bishi pressure te ase. Eneka time te Ukraine laga President Zelensky para tu hoile judi NATO para tahan ke security dise hoile, in exchange for NATO security eneka koa ase. Matlab, judi NATO para dusra kiman etia Russia la control te ase, jaga khan, regions khan, mati, itu tu Kiev laga control te hi, Ukraine la control te hi thakibo eneka security guarantee dise koile, kuntu etia Russia para Ukraine laga mati chini loise. Itu tu le Russia la control te temporary nimite thakile bi tahan ceasefire accept kuribole tayar ase koa ase. Hoile bi tu bishi difficult hobo. Judi Ukraine para tu hoile etia Russia para kiman chini loise, itu tu di dibo upai nai. Hoile bi etia itu para alawa baki te olop bi Russia para hat choise koile, Russia ke warning dina agreement NATO para hi Russia ke guri dise koile, itu ekta kotha hobo. Zelensky para bi, Ukraine para bi itu laga rasta te hi jabole nishina etia khobor nibole pari ase. Russia para tu itu koise koile kali para bi acha kobo. Kile Russia para itu koina ahi ase. Tahan para kiman itu para chini loise. Charta regions nishina Ukraine laga Russia laga hat te jaise. Almost sob regions complete na hoi. Hoile bi charta regions tu hoile maximum kunba region tu completely Russia la control te jaise. Hoile bi kunba regions adha para bishi majority tu Russia la control te ase. To kotha kotha etia kiman Russia para mati chini loise, bosti chini loise, Ukraine laga cities khan chini loise. Itu tu Russia logote di dibi koa ase Russia para. Ena hoise koile mohan ceasefire la kotha kuribo. Poila tu Ukraine para koise etu tu dibo naparibo. Mohan laga mati chini loa tu aro dibi, etu piche te ceasefire lobo ena koise. Hoile bi etia tu Ukraine para last option te judi NATO para security guarantee dise koile, etia Russia para kiman chini loise, loise. Itu para alawa olop bi Ukraine laga mati aro chini nalobo, aro Ukraine ke larai nakuribo, eneka laga. Judi itu nishina laga security guarantee NATO para dise koile, Ukraine tu tayar laga janibo pari ase. Ena hoise koile, etia Russia la control te kiman ase, Ukraine la mati, city, bosti, Russia laga control te hoi jabo, bacha hi Ukraine laga hobo. NATO tu hoile bishi manu hudi thaki, moi para NATO koise koile NATO ki ase koina, North Atlantic Treaty Organization koi, NATO tu. Itu dunia te sobse khatarnak military alliance ase. Dunia te tahan nishina khatarnak alliance nai, number one ase dunia te. 31 members nishina, 31 countries nishina ase. 30 thakishe bola, etia recently Finland include kurishe to 31 member countries ase. Etu khan ke kile sob countries khan para bhoi kure koile, tahan laga maksad tu hoile, NATO la country ekta ke bi chuishe koile, pura country mili kena etu ke larai kuribo, fight kuribo, ena ase. To kotha kotha etia 31 country laga member ase, alliance ase. Ekta country ke judi ekta country, dusra country, dusra group khan para attack kurile, pura 31 country mili kena etu country ekta na hoile duita ke attack kuribo. To bhabi sabi. Etu tu kun bi paribole na hoi. Aro judi etu nishina hoise koile, dunia te World War 3 olai jabo. Kotha kotha NATO para Russia ke attack kurise koile, dusra option na thakibo Russia logote hoile bi nuclear weapons use kuribo lagibo. Kile etia tai para Ukraine ke loina larai kura te use na kura tu, tahan aram para Ukraine ke tu loina khili ase. Hoile bi 30, 31 country mili kena, aro etu bi dunia te sobse khatarnak countries khan mili ase etu NATO te, militarily aro economically. Ena hoise koile Russia logote option na thakibo, hoile bi last do or die. Tai logote kiman takat ase, hatiyar kiman ase, sob tu istemal kura shuru hoi jabo. Etu nimite NATO ke bhoi kure, aro Kiev para bi etu khan laga modot mangi tu etu ase. Russia para NATO la kotha mani na tahan agreement hoi jaise koile, Russia bi etu piche te tu le bhoi hoi jabo. Eni eni tai next time te step na lobo. Putin para tu le koise koa ase, Donald Trump para tu le solution olabole, solution bisari kena olabole tai capable ase koa ase. Hoile bi etia Joe Biden para Donald Trump nimite diktar kuri di ase, solution olabole la rasta diktar kuri di ase ena koa ase. Etu matlab tu Joe Biden para tai president para na ola agey te para poisa bishi Ukraine logote dibole la, sanction kuribole, approve kuribole la bi etia kotha koi ase. Aro Israel logote bi bishi poisa laga hatiyar bikai dibole koa ase. Bishi kisim kisim modot tu di ase Ukraine logote US para. Aro Taiwan laga issue opor te bi koa nishina US para support kuri ase, China para etu nimite loina bi aro US khan bishi dushmani barai kena jai ase. Etu khan la opor te koa ase. Aro Ukraine la halat tu nishina bishi bia hua time te 1 million nishina Ukraine te aji sham report hisab te power na thaki na ase koi. 10 lakh ghor nishina tu hoile Ukraine te electricity nai koa ase. Russia para etu hapta majo te attack kura te Ukraine laga energy facilities khan, electricity generate kura laga hydro project khan nishina, etu khan nishina ke attack kuri dia nimite. Aro etia moi apni kobole thake tu hoile, moi ja sal bi koise, etu sal bi duibar tinbar nishina koi dise, hoile bi India te etu nishina laga cases tu bishi hoi ase. Ajikali bi bishi etu nishina report hoi ase, etu nimite moi yad dila na koa ase. Ajikali digital arrest laga scam tu India te bishi phelai ase. Kuntu te police ase, custom officials khan ase, CBI ase, eneka la nam te para tahan uniform khan bi thik thak thale video call kure apna ke. Ena kurina apna nam te para drugs pathai na ase, kishim kishim apna nam te para galat hoi na ase, apna against te case file kurina ase. Ena kurina digitally online te para investigation lobo. Ena kurina apni ke video call te rakhibo, na hoile phone call te rakhibo, aru etu katise hoile apni against te action lobo. Ena bhoi khilai na digital arrest koi. Etu nishina kurina apni ke poisa khan mangi lo. Apni etu case tu age jai dibole mon nai koile poisa dibi, etu case tu khatam kuribi. Ena kishim kurina. Etu hapta majo te ekla bi bishi manu logote eneka kura aro maiki khan ke tu hoile kapra khan bi phelabole dia camera te video call te kishim ena bishi hoi ase. Manu khan bhoi kena etu nakurile nahobo, etu nahoise koile apni ke arrest kuribo, etu kurise koile chari dibo ena koile bhoi kha para nervous hoina ki ki bi kuri de. Aro apni ke phone katibole nadibo, video call katibole nadibo. Etu katise koile apni dhuribo kishim kishim. Apni khan bhoi nakhabi. Government para already clarify kuri dise, moi bi apni ke bi koi dise to. Etu nishina digital arrest hua laga nai hi nai. Online te para kita bi etu nishina nakore. Apni khan ekta tu notun number khan, phone number hobi, nahoile etu video call hobi, pick up nakuri. Phone number tu manu bishi kure, etu tu moi kobo napare hoile bi video call WhatsApp te kishim te atu pick up hi nakuribi, unknown laga tu, najane laga tu. Aro kotha tu apni mistake para bi kurise. Poila chehra nadikhabi, moi apni ke hodai koi du. Camera tu off kuribi. Camera tu apna front te thake tu na, front camera tu. Apni hat para bon kuribi. Hat para bon kuri kena pick up kuri apna chehra nadikhibo. Nahoile camera apna off kuribi. Ena kuri kena kotha kuri sabi, jane manu ki hoise hoile alag kotha. Chehra nadikhabi. Aro mistake para hoile bi eneka pick up kurise hoile off kuri dibi. Ki ki kobi, biswas nakuribi, bhoi nakhabi. Etu mon te rakhibi. Aji la khobor iman thakishe, moi bi next video te log kuribo, apni sob bishi bishi kurina prarthana kurina thakibi, aru mohan nali nimite aru dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kong nalem.